pharman Delhi long kachesong damji aphat diphupen bartanglo APHLC Youth Conference ke paman ponji aphan administration atum hukum ki pipe dera puthak pherangkya mai kangni Rosa Devi pu Amanipuri Karbiakur ke enpen Karbia longle kacherai ponji aphan kabor I Kardom pini prime time abirta long penili sami nirinan sepi pini abirtang thon pen arju panitha Karbiang long Dimahasau Autonomous State Demand Committee Karbi Soarlo Amai Dimasa Students Union Karbi Students Association pen danglok kaprek hampang asong atum pen non kewangji thereni phai inkorage thomani Delhi rongsopi jantar mantara long hemprek aparman kachesong damji aphan kedam tang thereponi phai inkoya jo Diphu railway station along pen bartanglo Idamtang Pharu Chris Sirkebra Trok near Kebra Trok Aningkan pen Karbiang long na pen Dimahasau Aradatum Indian Constitution along Ketok Dak Article 244A Autonomous State Kelong Nanji Arot Kedokka Jok Je Hangpon Bom Bang Bom Si Pining Aningkan Thong Kebra Trok Si An Pling Pontanglo La Song Bong pen non Kedo Bom MP Horen Singh Be Private Members Bill Ke Ponsitami Dolo La So Long Non Kanchas Dikom Karsa KSA DSC atumpen ke hang chimit me pin pen hang pon bomlo halapu Kanchas Dikom amai pu aji timung pen pherangkia thengno lamthe kaningje pon ke nitum Karbiang long arada phanse tami kai ke amat chuning risi hempre ka pharman kache song ra pet nang ji la pen ke theke ding atum se tami hempre ka phan ke amu chedong prat anang ji pusi ningje pon Lapen ke dam tang antame nitum asong pen central government pen chingki che than sitame doponlo laso chingki che than bom ahut sitame article 244A autonomous state aphat nitum tame claim pon bom lo lapen ke central government pen ministry angdeng an pon po buta Kanchas Dikom amai pu ajiti mong pen pherangkia thingno ningche pon non la so Karbiang long lapen Dimahasau aphan autonomous state ke hang la ke Indian Constitution along ke tok tu purpuria te misike hang lo la pen ha 1986 pen hisab lo te noni kan thong ke pro troxian do bom lo la ta nona ta chok oilang chok bom lo ta chok oilang la sa teng sinile tum non ta dam bom nang kok lo pen non dili bang pharo phi sosia muni dam lo non da bom lo la pen da dili ke 23rd March dharna duji la pen la sa teng pen nili tum la organization do Nitum Karbiang long Dimahasau Autonomous Demand Committee Kadascom Karbi Student Association Labasa Dimasa Student Union Karbi Risho Dorbar Karbi Soarlo Ame Karbi Unemployed Association Lapen Dimasa Tum Jenis do Lapen Tum Karbi Dorbar do Tiwa Dorbar do Karbi Along Ronga Sarame Kara Tumando Lapen Nelu Tanda Dili long Dharna Kidodamalam La Sonan Law Jenon amat government bill bang ponam po autonomous sara puthak la penon ala salam pesar kuri sini tum non kedam central government apan la pe ala dang ni tum un mane chito onji pan body ji prime minister Narendra Modi home minister Amit Shah akola pena kapre to man chito pani tum body ji halapu BJP klembang pu Bidya Singh rongpi pen pherangkyang no kaningje pon ke Non kedo bom BJP sarkar ke chari pon India Prime Minister Narendra Modi pen India angtang state ki ponji do lapen ke dam tang aningkang tame state phokep ke pachok ponji along itum Karbiang long lapen Dimahasau aratame hemprek mate autonomous state longdon po lapuson RDP ponlote puta pherangke angno clardak pen ningje pon Modi leadership Narendra Modi ke high Prime Minister ke high leadership pen non ke wangji Kwan dari kwan prapni la mang chinis tame hotula non parliamentary election aprang ba phi India long penangan aso bimuchot state kasilami penangan tu la silaso kasilam hot ilit tumta
long lui pusini lita ningthe atima nona bangke la Modi leadership bangke la bang alang bang phan convince am thegote ili tum long po News report long soda inti Karbing long live. Thereponi phai inkora isiani arnikang sampor phai plira achitim apor malom District Press Club of Karbi Anglong sa Hemalong APHLC Youth Wing Central Committee atum pen pherangkya mai kangni APHLC Youth Conference ke paman pon jiani ke hodalong administration atum hukum ki pipedet aputhaksi jesemet pherangkya mai padopon pherangkya mai long APHLC Youth Wing Central Committee chunbang sersing bepen kaning jepon atengki All Party Hills Leaders Conference Youth Conference ke paman ponji aphan ke dam tangani nilip ahawar Chukihola Higher Secondary School along ke paman ponji aphan thereponi phai inkwara ke thompen inkwara pli arni hot pontang lo bonda administration atum APHLC asong aphan kilang ropen bangsong mai kibi ponji aphan a hukum pipon pedet lo bonda lapuson amaya son thak thak si BJP asong pen chenglok RSS atum mai meeting kibi pona bangki ke khamkhe donawe Sita APHLC asong atuma phan apong hukum johang dam tami nang pipedet abangki pinrem pon lupusi ningje lasi administration atum tami kaddu kawea phanta kilang pahoma nang jibuta ningje pon lapen labangso APHLC Youth Conference abang non kewangji jangmia chiklo ni phai ke thompen clear ni si hot pon thulo lasi Karbi Anglong constituency inkora trok arat ke do anta bangso amai long nang kache tongdunji aphan chuningri padupon Nilutung Marsiciklo Tarihin ko ay thong ko pli Nilutung APHLC Youth Wing Pen Batipri Ponsi APHLC Youth Conference Kapiman Ponji Pang Nilutung Arni Apo Nilutung Hapon Erni Nilutung Tawani Bonda Hingdu Golam Ngalalo Nilutung Pan Permission Bang Nakipidal Pasti langsung permission ang dipidet penajok ngitung akatiku kan betul. Sila so tak ngi orang tengah bukan tunggu lalu. Kani yang tunggu lalu. Masa ciklo tadi ko form ko pli ini itu nili bahawar si APHLC Youth Conference abangke itu dipon bukusi halada nili itu jisik cedan kan. Kendal kiki pencenglo albi atau pam delegates tu man kita hak abin mencenglo itu asal tin itu kena ini sondong anda meni itu jisik tidak email kemang gagal tipe sini tu kemang tha kemang hu gitu banget he banget lah lo ahol no iskam beng lo ke 144 CRPC sulimo lakin itu jinil ewa pit sita iskam beng lo BJP party pencenglo asong kapre latung bangke latung mai meeting latung benbok la sehala tum a reference ko lang damating bulong din tum ta bulong ji ko ni tim sin dum ta permission nang move sitame non nang cheplang so bangke nilit tum pham bangke APHLC labang so program bang bangke akan berasa bang tum permission nang det la sin tum ke chisik na asong sin mandem News report Karbi Anglong live. Amar Jiwan adawai kinangji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan Amar Jiwan adawai ki chupensi nomili phugar tin buni ni da kimilu la so adawai chu che ko gen ji chuklen thi chu dan thi pen ke nona so adawai ki chupen ki command the du pensi nili chi thek lo nili chi klo jam ni jom thom la som ta nili long lo same Amar Jiwan adawai ka channel pe la hai ki sota nili akiso be der lo Klardak pen kachini ji aphan troxy 5 hini trok Pho Highway Troxy Nerkapalong Humri Ignon. A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023.
Ki Khobor Assam. I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Tifu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Mrs. and Trans. Hosting for the first time ever at Tifu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Thereponi phai inquiry ni Karbi Anglong Women Justice Forum pen Lahorijan Nagaland ahoyalong inut Rosa Devi Karbi akur ka chetok dun thapen tebok terai atuma phan ke ther ke hap ke dokko ka jok Karbi Anglong Women Justice Forum atum ahemalong an kahumri padodam Lahorijan Bhomkuru ahithialong KAWJF atum pen inut Sarpimar Rosa Devi Karbi akur tok BP ka chetok abuthak lapen Sarpimar pupen Tebok terai pinsomar aphan kether ke hap ke dokok ajoyne ahem humri damsi karju pedodam আজি পৰা তুমি মোৰ ছোৱালী হয় আজি পৰা মোৰ টাইটেলটো তোমাৰ লগত আছে তুমি এটা কাৰ্বি হৈছে হেতু টাইটেলতে তুমি সুজিব বুলি সেই দিনাখনে জুনে উপাধি দিব এই বাপেকে আপোনাক কয় তো হেতু এইবিলাকটো আছে নে নাই এইটো তাইখান পৰা এনেকা একো নিয়ম আমিকে কৰি যায় কিন্তু মই তো কাৰ্বি জনমটো নহয় কাৰ্বি অংলংকে ডাঙৰ বি হোৱা নাই কাৰ্বি নিয়ম মই জানাহি নাজানো তো আমি কি কৰিব Karbi Anglong Women Justice Forum Kongchun Bangpi Priscilla Terang Pipen Herangkia Thingno Nangke Pachini Ponke Komatsi Rosa Devi aphan tok BP akur ke pona bang ke doma nangche klangsi kemi Ako jongsi nangche paklang thek thele pute Karbi akur pen ke ingtham ponang kokpo athe Arling akur kache tok don pen longle kache rai la pen te bok terai aphan ke ther ke hap ke dokok ke Karbi akhai aphan kemisen angthe kandidat lo pusi ningche pong lasi alangli timung pi mate tok BP pusi kacipu Rosa tok BP pusi kacipu lasi komatsi la Rosa tok BP mate Rosa Devi aphan akur ke pon ma lapen apo pu kacikrong abang nilitum athengno Karbi Anglong Women Justice Forum athengno wang asonte mesenji pusi nilitum Karbi Anglong Women Justice Forum mate ladak Lahorijan along ke do society asar pimara tum nilitum along do latum pen nilitum alang lipan kachuningri patikrim lo alang lipan nilitum pini putekang lo jongsi nang lipan kur nang ke pon binong pulo tangte nang lipo mate nang lipan kur ke pon amunit apan chirira jepang teknon athema la kur ki dun pulo tangte non nang likai hut bangke Xerox mate fake le bonai de sita chok sita munang li sumar mate nang li sopodo nang li sopido hala suhut banga ki sung dokok ji ke dikdar dokok ji la so posi genuinely pen ke claim je phan le nang bor inon nili tum office long wangra nili tum phan nang che tong tha la haya documents nang che paklang tha pus nili putekang lo Dilai pen bijoy dongpi Karbi Anglong lai Nilip MEC constituency ka parlo Inglong GP ahawara long kedo hako pen arnam kapinchong ingnam thepi votek voso marat mareng atum lang ki jon lapen ki joi aning ka cheparong adim ji so along piniani anta alinga pole dam pusetame votum lang ki jon ke patelang chimit me pin dolang Arnam kapinchong apirthe aliralon aphan Inglong langroi langjing nampi namdur thengpi thengprang Marat maring lapen angsong kangjar avu lapen arum ki klim api pen ke chenglok Karbi Anglong district along ki jui mimi ke lang mimi adim nonamat dopik anlang Lason si nilip MEC constituency ka parlo angkang Inglong GP mate borpung hawar along kido hakko pier the ke ching phi phuar ni pen arnam kapinchong ji so pu adim along ke non puar ni anta labangso ji so long ason ingnam api atum lang ki jundam Ingnam avo ahur lang nang kijun chimit me pin an dolang. Laso dim penangan aningkan ingnam raikom mate Forest Department atumahin pen ji solong hemtapso selam ponlo. GP along ke anerlo ke vota damde ingnata damde. Bonta la ji so along ke anerlo ke ingnam avo mate voterang vo inkek
vokek vorek vohar ahur adilung kichupan langkacharnim thekpon long bonta ingnar kijok okhi chai longhong atumki ajosi kewangke ong lapen lang kijun kilangji aphan adungalong hemtapso kimponlo laso hemtapen ke voatum lang kijun theklongji lahaya voatum aphan kipathi kiplunga sai avide nangji anlote ongdung ason avoatum wang uji lapen aliralon misenpu labang so hemtap asanu vaklaplu labang so dim la anso se alira cham ki piji aphan lapen kerai kompon thunangji ke kinang sotlang jong sila so ji so po adim raipom thek polote hello wing ang tan pen kijui kilangji aphan wang bompo lapen nongnam che thangdun bompo pusi adungarai kido aradatum nangthan pachini pon Koilamati pen Samson inki Karbiang long lai Tang de pini Karbi prime time birta bangke lapan si kang ton paniklo